siècle. Vos lèvres ont un chant pur et grave comme elle. Il atteint donc aussi les jeunes et les belles, ce glaive de tristesse et d'intime douleur qui frappe de nos joues les plus fermes au cœur. La femme a retrouvé son instinct prophétique. Fixant sur l'avenir un œil mélancolique, elle sonde, elle aussi, ce terrible avenir, et jusqu'en son bonheur se surprend à gémir. Belle naguère encore de son insouciance, comme nous maintenant, elle écoute en silence, et tremble aussi de voir avec ses matelots le navire vivant s'abîmer sous les flots. Quelque chose lui dit que cette vieille terre, impuissante et glacée, achève sa carrière, et que dans ces rumeurs qui de tous les chemins s'élèvent tristement sur les pas des humains, un monde qui se brise exhale son génie, et par toutes les voix chante son agonie. Les peuples savent bien qu'un monde va périr, et que leur tâche à tous est de l'ensevelir. Mais leurs yeux sont fermés, et, dans la nuit profonde, leur aveugle terreur amène ce deuil d'un monde. Le poète lui seul, en ses déserts mouvants, a compris le simoun qui s'avance en grondant. Et quand la caravane, un moment incrédule, se couche et mord d'effroi le sable qui la brûle, lui seul vers l'horizon lève des yeux sereins. Lui seul crie au fléau: je sais de qui tu viens. Oh, j'ai pitié de moi, quand je viens à me dire, quand de vaines langueurs laissant tomber la lyre, quand tout souffre et se meurt de ce doute profond, qui creuse dans le siècle un abîme sans fond. Lui prodiguer parfois aux genoux d'une femme des chants qu'un monde entier réclamait de mon âme, et pousser sans remords un cri de cet amour que l'on dit éternel, l'éternité d'un jour. Trêve donc une fois ces molles souffrances, lorsque prête à franchir ces rivages immenses, la mer lance déjà, par-delà monts et bois, aux portes des cités sa menaçante voix. Lorsque, s'interrogeant dans leur funèbre attente, les générations se lèvent d'épouvante, convient-il qu'en tombant dans son obscur vallon, la fleur de l'amandier maudisse l'aquilon?